Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iya ko hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi ni attea bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi tapahang ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba ise'nami parenta. Pada dottoro e to, mana tuli nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi itu manfaat. Berepa upau itu, kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai yatte buka timunna, suro pasirapakangi. Jadi makkomi to. Iya. Supaya, ya, Pak, iya tu makkunrai narapa mo timunna, iya se ko manre, namo tu timu riawana rapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega, Pak, okko kitta e biasa iruntu, makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Ina tu namega tau makopa nasaba mappasileppomi, tumpukulumi nasengnge guru Kali Sidenreng. Mabbaca haddesa mi, nappa napasileppo. Nasa de ga haddesana, de metto ga haddesana, makkeda ko mubaca kasiratu makkoe, ya parentana haddesa e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkuana lolongangnge. Iya bacangngi 1000, makkuana lolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu, makkeda kibaca la kada ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongang napasalai, makkeda de gaga haddesana. Cocok ni, de gaga haddesana. Tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. De mega passuroanna kada baca kasiratu, de gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongang. Kan begitu. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jadi itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko e, nasaba alena makkeda, engka tau makkutana, "Makoka iya nakenna ka lasako de, iya salawa mubaca kasirat." De gaga hadisnya tu. Tidak ada hadisnya. Namo macenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub, siapa, de gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, de gaga. Namo pekko bateta sappa hadisna. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangi makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunat subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko hadisna tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Iya, pada mau je passeri didi. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana, paling apa lagate doccili mi. Tapi iya ko genna i 100, ya le passeri. Iya ko genna i 1000, weddingi dangka passeri. Jadi kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja nih tapai pasileppo iya gagae we. Maka kegi hadisana. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya nona ko keke makoro, iya na tunang hadis tapaula. Maka nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko na nasu akikana anakna, makkedai tuli makere-kere tu temmitai. Iyanatu nakkeda iya kongka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla, na macenni-cenni pabbumbunna supaya tuli manyameng kininnawai tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya, aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajang wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nangka jama-jamang tajangi. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kalakin ri mettama. Itu semua adalah hikmah. Iya. Itu hasil penelitian ulama. Iya. Aja na kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upaseng, orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah antara maghrib isya atau suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, ya nagenna 40 essona, tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mito toli mangaji e. Iya ko idi mangaji bia mangaji ki. Malessi matoro ya sa batewe, makko mani bate balai, mangaji ki sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso, asera lampa. Tapi iya to toli mangaji e, mangaji, mangaji matteru sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Padahal pada-pada mati batena mangaji. Iya matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tania nolai tauwe. Okko mopi lino. Iya idi pawirid e pasti tisseng. Ko biasa ki engka wirid tangka sikiri taki baca la ilaha illallah. Biya ko tauwe biasa biacai. Lettu ni aja idi siratu. Lettu de paja na lettu nangka mopi jaro leme te de pa na lettu. Kenapa? Tania lalengnge to lae nola tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Jaji de nawedding to herang tu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Makkedaki idi, ai de ga tau kapau-pau mi to katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai ciceng. Iya cocok ni tenne ya mulai pakkapala korangnge tenne ni gare. Kasiaga temma korang. Ngere. Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na tu mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappagguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Nagenna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makkomo tu gagenna sitaung narasa kan, ah, macawe mi aje. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettue irubah. Perasaangnge engka memettui polaiang ileang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Itu ampai makkeda pada billa takkajo, padahal iya matoro nola, tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Iya ko tabukka iyaro tissengngi taruntu iya tu napake to panrita itu. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja naje to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. To pole Juppandang malao lisu. Na 5 mi menne matinro. Ire. Padahal ita lewe lakkoro. Itu ada waktu. Tapi aja no bahas ladda iyaro. Memang papahangiki, makkeda engka tu aga-aga tania iyaro yolai nola tauwe. Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu itu. Iya, ya ko tapannennung amui taruntu, ya mi ko leppangi, de taruntu itu. Nah, makitu. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Apa terus? Ya tuli massikkiri baca la ilaha illallah kasiratu, tapatennennungangi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu. Ya tu baca kul huwallahu. Ya mi tu ko pammulangi namarejjing. Baca kul huwallahu kasi sebbu nasaba, tapaga. Sisebbu baca Muhammad, nania lo sitengnga jang, lebbi sitengnga jang, nappa lettu. Makkomo tu ta amalkan. Ya ko nadapi ni 40 essona titangi jang, weh, cinampa mani. Selesai ni. Nah, itu. Pada-pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu dena olai tau. Iya. Iyanatu na biasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook e. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, mancaji guru pangaji ko Mekkah. Walli namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangenna mi mangaribi isa. Jadi pas pura massempajang sunna isa, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bang isa tauwe. Iya ko akkalami pakeangi to makkeda de mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso. Ah, itu namanya atwalul waqti. Engka ipolaiyangi wettu, tennia iyaro tola. Iya. Itu jadi, tapahangi, papahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, iya di mangkai sikiri, tasikiri. Engka tu biasa Pak Guru makkeda baca salawat Jibril kasi 1000. Iya ko bunga ibaca iya tu Pak Bu. Mi 15 menne iya tu nappa genna tu 1000. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi 1000. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 meni siddi menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne. Na selesai tu 1000. Iya ko mane makkeda mana ka 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang tidak dikasih. Iya. De nulle rasakan itu te Pak, ko tania ahli zikir. Nah, ini jadi tomanya tomoto-tomotokku yang kayak hadir ya, kue. Nana toi ni ceramah. Iya, oh, macam ini aku pangkajian ini pengajian yang luar biasa. Jadi makanya upasangi. Kemudian saya kembali, makkeda ka onna. Iya ronna makkeda de nawedding makkaroba. Oh, masigi iya ro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkubur, tidak. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nangka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de tu nawedding. Ah, kada ho pendapat Imam Syafi'i. Iya. Namoje itu ya masigi, tapi ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake bahaya toe. Apa iyaro ka batu cella, batu apa, batu bata ya? Iyaro ka batu bata pole ko tanah. Na iyaro tanah kasi campur najisi e. Na iya ko engka tanah sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding onri massempajang. Magani. Na masigi tanah batu cella na ipake we. Jaji de nawedding onri massempajang. Nalai deceng nangka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paja mancaji najisi. Nalai deceng na itunu batu cella nappa ipadekke. Itu kere. Jadi itulah fikih. Magi lao bahas iye, supaya maloang masakka ipahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agamae engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nangka palabai. Jaji ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na tappa marajaewa, maega tu makko apa, makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru takali Sidenreng almarhum, ko engka tau cedde minessa tu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng tata napasala. Iya, itu. Makkiro. Jadi usahakan ya, enak ya karobae we, ya ko ya kai, yalai rippana, makkoe. Iya ko manessaki me makkaroba. Ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobana. Iya nagagai, Pak, kuitafsirkan ya haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako makkaroba itaro. Ina makaha. Maka long, istilahnya pemaknaanna, maka berarti iyaro watakkalewe ko to memang makkasiwiang mancaji sabbi. Itu yang makkeda Nabitta, orang yang mau berkorban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja mau kellu. Nama manrasa apa ni atu idi ko malampe ceppi nama magele, ko mai janggo e, ko mai tau de nama biasa. Wah, kalelle apa tu stase, kanuku loro cia apa aja. Bekoni. Makanya tu nakkeda dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de nipigau, berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa, demi natollolongang appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya namega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. Demi nalolongang appalang koro perbuatannya. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama ranaka. Nah, iya natu namega ladde to makkokkoe tama ranaka. Iya, oh, makega. Baca tahlilangi tama ranaka, mayasinangi tama ranaka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah makkeda mami. Sunnah bid'ah. Ah, iya namega. Iko engka aga aja tepodang, aja tekkeda. Aga poda bani, aga hukumna. Iya ko makkeda de wissengngi, selesai dah tu, Pak. De wissengngi. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Tania hukum, yasengnge bid'ah, yasengnge hukum, wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Jadi engka tau mamparengngi ko engka gaga tajama tatanai bani, aga hukumna? Ya ko makkeda bid'ah, kada, guru ko jolo, tania hukum ya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Ya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Ya ko makkeda makruh, de to tu pe umadosa. De mi ulolongeng apala. Selesai kan? Ya makkiro. Pada ko puraki matu massempajang isya na de tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan sunnah. Neko sunnah de nipigau berarti makruh. Manreki lima abiota tapake. De tamadosa, de mi talolongeng apala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi, ya tu namanya tau naruntu te manre lima biona napake tappa makkeda masuk neraka. Wah. Tappa neraka samanna alena mappunnai. Degere. Ini yang saya harus luruskan ini. Sebab magampang ladde tauwe makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Iya. Nah, sisale, Pak. Jadi, itu pasangi. Engka to pendapat makkeda, de, tania je tau melo e makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yatte ngikellu. Nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ga gitu. Iya, deh. Itu. Nangka pendapat makkoro to, jadi nama ditoba. Tapi ya ko domba ka cocok ni kan kebulu-bulunna to. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tau sampaikan iye. Makkeda, iya ko makkarobaki, iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi Pak gere, makanja ladde je tu ko idi gere sapitta. Yang masuk bagian di situ. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. Toh? Cuma memang kan igabung idi, tamani saya. Itambah-tambah mi cedde. Idi tu makkeda. Tapi saya kesampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Pak. Engka nengka Nabitta, tennia awal waktu Isya nonroi massempajang. Tette-tette asera liwe nappa massempajang Isya. Nappa gili Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Pak, makkeda Nabitta, sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang Isya makanjai ko makkoi naijama. Nabitta ro rampe. Jadi iya kongka kegiatan, Pak, de tu namarigaga Isya igetteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri to labarengngi. De, Isya mi. Iya. Iya. Jadi masero lebbi itu. Ko ipasoro, kongka kegiatan. Magai. Na matanre-tanre appalanna. Nasaba matanre tu tantanganna. Iya na malala benni sempajang Isya, mammula ni melo tabbawa tu. Pak mega ni melo, manre melo, matinro, matakko ni maga ni mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu oto mata, massempajang tahajud to na sitongenna wedding sa, wedding. De na salah iya tu, Pak. Parellu mi matika ala barakkai. Nah, makkiro wedding sa. De ga iya tu makkeda purani laba ni Isya. Iya wettunna Isya lettu cappa'na waktu, aga senna? Nadapi wettu pajaru kasif. Apa de tu pajarengnge dua, engka pajaru kasif, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titti makkoe. Lappa, iya ko kasif, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasif asenna. Igangkami iya tu Isya itu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu, iya malah, iya ko engka tau moto massempajang Isya tette 2 wenni. De na marigaga. De, assa Isyana itu. Pada mi ko massempajang loro ki sitengana 3. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, iya ko sampa mopo roko nappa batta we wettu sampajangnge. Iya mula sampa moko malai sirakang, pada ko massempajang mopo itu ko wettunna. Apa magai, engka mopi ulunna ko wettue, wano mo ikko nattamani ko asara. Kan makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatengnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, labarengnga wettu. Mestinna tu makkunrai napoda memani lakkainna, mabbere jama ki matu sempajang. Suroni massempajang la yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkuaro. De, upapahangini hukumna fikkie. Iya. Apa mega tu tau tapattama wettu, "Hei, hei, hei, pajadi, pajadi, bani teh, apa soni?" Kenapa begitu? Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Desa engka memang toha desa Nabitta. De nawedding naliweng tellumpenni tu kumonro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Ya wettunna cedde tau makkaroba de napalaba Nabitta ipabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenni, tabbagiangi. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makura-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya natania tau makanja to ngateppa namagai. Dita yelliangeng. Idi melli saping. Purai gere ya berengi. Nama-nama gere. Yo poko tau mappabbotting alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Iya karobae, idi melli. Nappa purai gere, ya bere. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke ya tu. Iya. Iya. Jadi takkan kuliangangi pa idi tau ane tau mampu-mampu e makkaroba. Iya, apalagi ko napelo ni dua buku siesso, karena nilaleng itu. Iya. No? Iya. Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. Ai, no. Iya. Iya. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, maneng kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. Ta usahakan ya, usahakan ya. Itu kuncinya, Bapak-bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang, pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Natella ladde tu Nabitta. Itu akhlak penyembelihan. Maka ega tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku lona sibawanna lala matana sapinge mite sibawanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu namettenna sapinge ko purani nita sibawanna gere. De namelo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserrippungi, alengngi karoro murenringeng. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki maggere, tapammulo pulukku misalna. Yopo mia ko ki pesantrengnge, de waggere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada pala peliureng maneng asapinge. De ugere ko de napura rippu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna gere. Sebenarnya lebih utama. Iya, napani de tu nawedding, iya le tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelih. De nawedding. Iya. Mapeddi ulu ni Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jaji de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, ya ko makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah, akkeda banni, talengngi daging passidekka Pu Imang. Selesai. Boleh, namo apanna talengngi, maja nangka tu dulu nami alengngi mange. Atau je tu tau mabbere maka kunru. Iya. Na de gaga isa'na tu kulunna. Itette pole yolo buku, itette pole ase tanru, pole banre banginna, pole yawa isi. Na de gaga bu isa'na iya tu. Jadi iya tu te toli malengngi Pu Imang ulunna tau sekke be iya tu. Aja na juku khasna talengngi Pu Imang. Iya, tapi aja takkada saro gerena, akkadaki sedekah atau hadiah. Ah, de nawedding ko makkedaki upah, nasaba iya ko upah gajinna, itu ndak boleh.